Thixo wethu silapha Nkosi yam kule nhlangano nilonto zonke lesikhumbuzo sakho Thixo wethu. Nkosi yam adingananga amazwi Nkosi ebekiwe emthetheleni. Nanku umshumayeli wakho Thixo wethu entuliwe emthetheleni zakuthetha ngezwi lakho lokuqala nilonto zonke. Thoba umoya wakho oyingcwele, thoba umoya wakho oyingcwele Thixo wethu ukuze singaboni yena Thixo sibone Nkosi yamadinga umoya wakho thetheleni. Hlala mesiyawuxola enqakanqakeni yelwimi lakhe nilonto zonke ukuze athethe ngezwi lakho ukuze siphile nguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Silifumana ilizwi lethu kumvangeli Luka isahluko 23 kumqolona 34 silifundele njengoba libhaliwe. Wathi uYesu bawo baxolele kuba bayazi abayenzayo. Amazwi abawo la akawasikelele ukufunda kwawo ngoku nakwelaphakade. Amen. Ngomzuzu omnye andizohlala phansi lamaculo esiXhosa likhulu linye ishumi linye linesine 114. Sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Siyazazi izono zethu nomsindo sikho. Ithi verse yokugqibela zakuphela imfazwe zonke ngezwi lakho. ulawula uxolo lodwa lezwi lakho Thixo. Luka umfo waseMakedoni kumhlaba wase-Antioke kwingingqana yaseSiriya. Uthinobalisa nendoda ibifunde kunene. Haleluya. Ifundile okokuqala yangumfama. Ithenge ixesha ke umfama yaphinda esikolweni yayofundela uba ngugqirha. Yathi ke izikhokeli zam ngexesha
seyi-professional doctor yafumana ingubo yokuthwasa yaligqina bhala lencwadi Luka ngexesha seligqina buyazi leyo kunjalo nje iibhishophu zam maluluka ngento angayibonanga njengamagqirhonke bantaba bethu bawo baxolele uba bayazi into abayenzayo bonke ababhali begospile bayavumelana nentetho kaLuka into okokuba uYesu ubethelelwe ngentsimbi yothoba ekuseni xa uYesu esithi bawo bonakalisa ubudlelwane obushushu phakathi kwakhe noThixo. Undikhumbuza xa ethandaza emveni koba eshiya abafundi bakhe bathi hlalani apha nithandaze nize ningangeni ekulindweni. Uthi umbhali wagibisela ilitye wahamba wafike waqubuda. Uthi xa ethandaza kule ndawo aqubudhe kuyo uthi bawo wayidulele ndebe kumi ingabi kukuthanda kwam. Ndimve kakuhle xa ihleli entsimini eGetsemane nabafundi bakhe bemcenga bethi Nkosi sifundise ukuthandaza. Uthi xa eqala ukuthandaza uthi bawo wethu osezulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho athi ubukumkani bakho mabufike. Ndimthanda xa isithi sikolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abasenayo bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. uYesu apha kamenya kwethu uthandazela bonke abantu akawalibalanga abantu abakwethu amaJuda akawalibalanga amaRoma kuzo zonke izinto ebemenza zona abantu abakwethu kodwa ngenxa yentaba yokuba abayazi into abayenzayo samentente ethandaza uThixo emvekhaya ezulwini uye wakuthixo ubiza imbuzo ekhawulezileyo engakhuphanga nezaziso kunjalo nje akwenziwa neajenda zezingelosi zamanzulu wafika wasicelela uthi ndizawuthula bani na uzawubheka ezantsi emhlabeni ukuze afe uzafele abantu bam basindiswe ngenxa yakhe. Ithi iBhayibhile endiyifundayo saqubuda iingelosi ebezithembekile baqubuda uGabriyeli kodwa yaphakama ingelosi kaYesu yathi thuma mnqabawe ezantsi emhlabeni ukuze ndibafele. Yile nto uYesu athi baxolele uba bayazi into abayenzayo. Ukuba uyayazi into yoba ekule ndawo kumele afe ukuze basindise abantu bantwana bakhe babulela uThixo emveni kwento eyenzeke eDeni ngenxa yabantu abangayaziyo into abayenzayo bakhe kujonga phakathi komntu noThixo ngementente ethandaza uThixo. Ulapho uYesu phezu kwentaba yehlazo uzawuqhekeza walujonga phakathi komntu noThixo. Ngentwana kahle bakubulela uThixo ukuze ubani athi akubhubha abonane noThixo. Sithobe sihle sokubulela ubawo baxolele uba bayazi into abayenzayo. Ndandizawuyeka nomusilimbala ndayefika uEfa uAdamu esithi idla
kuba namsanidile akayazi into ayenzayo nankuya uKhayini ebulala umntakwabo bana bakwethu akayazi into ayenzayo awe bakolele baba yazi into abayenzayo abaya bana bakwethu abafabo uYosefu bethembisa ngaye khamantshele ethanda uThixo usemkhwele kwaba bethetha esisa ethunywe nguyise uba makawubajonga ehleleli befakala besithi nankuya namkhuphi bantwana bahle babulela uThixo kunjalo-nje bafuna icebo benziyelekeloba bangabangambulala bathi ngenqantoba igazi labo khamendente ethandaza uThixo bathi bakhuzana bathi hayi kumntakwethu masingambulali masithandise ngaye bantwana bahle abulela uThixo lafika ixesha ebebengalazi bana bakwethu yafika indlala bayanzeleka intoba babehle baphekethi iphutha batolele babefika kuYosefu khamendente ethandaza uThixo uthambabona uYosefu bana bakwethu wafikelwa kumphethisho wathi Dashibeli nishangani nasisono yasikhohlisa ithole ingalisingolikho kuthi Dashibeli sesifuma izono zethu unyalisekile ulungile bantwana bahle ukuze asitolele sihlambulwe kokongambuleyo ndimfate babuso umbuso usaphilana bawo usaphilana unina wami uRubheni batolele baba yazi into abayenzayo kandikhawulezisile umhlaba wasehlapila wumi bantu bakwethu ulapho Yesu udlisindo nendoda enkulu uSimoni wesu umntongumama abenezono bantwana bahle bakubulela ubawethu lwabalisa wafika lo mama waguqa phambi kwenyawo zikaYesu walila zehle inyembezi zehlala phezu enyaweni zikaYesu zamathi isinyawo zikaYesu wagqiba wasitshela intloko yakhe lo mama wazesula inyawo zikaYesu ngenwele zakhe wagqiba bana bakwethu wakhupha amafutha exabiso aqholiweyo wamthambisa wafakalela umntwana nguye bana bakwethu esithi yantoni kale ntitho kuba kaloku lamafutha ngesiwathengisa sabela amahlwempu umhlaba ke waseyerikho ilapho indoda efuna ukuqalana isono uthi umbhali yakhithima yakhola mthini baba imifilo uba